süredir bizi heyecanlandıran yeni ev inşaatımızın kabası bitti. Şimdi iç detaylara geçiyoruz. Sizleri de tüm bu tecrübelerimize tanık etmek için bu şekilde paylaşımlarda bulunacağım. Bugün evimizin en önemli detaylarından bir tanesi ve beni çok heyecanlandıran şömine seçimini yaptık. Biz ahşap tahta şömineden yana kullandık. Yani gerçek tahta şömineyi yakabileceğimiz bir şömine seçtik. Gaz değil. Envai çeşit şömine vardı bu güzel mekanda. Kahvemi içerken kararımı verdim. Yasin'le gerçekten çok heyecanlandığımız bir seçim oldu. Sabırsızlıkla bekliyoruz sonucu. Eğer siz de bizim bu güzel anlarımıza tanık olmak istiyorsanız bizi takipte kalın. Sizce en güzel şömine şekli hangisiydi? Yorum kısmına belirtirseniz seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler.